oui. Mushingwamanza Gustave Niyonzima dufatiye ku byaraye bibaye aho ibohero rya Gitega ryahiye mbega twovuga yuko uno munsi imiryango y'abanyororo bahasize ubuzima barafite uburenganzira bwo gusaba inshumbusho leta. Ubwa mbere novuga yuko leta ifise amabwirizwa y'ugukingira abanyagihugu bayo ku kintu cose kibitwi co bita isanganya n'impanuka rya giturumbuka bita catastrophe naturelle mu ntumbero yo kubakingira kandi no mu mabohero leta irafise amabwiriza yo kuziraraba iti mbega ahantu haba n'ahantu heza kuko umuntu aravuga ko umuprisonnier arafise ico bita le droit à la vie bakabarabira izo installation ibintu byose vy'umuyaga nkuba ko bimeze neza bakama babigira kenshi rero no mu kuronka indishi umuntu afatiye kuri iryo ico twita principe général de droit ivuga yuko leta ifise ayo mabwiriza la responsabilité de protéger sa population leta izoheza rero ihe andishi yakababara abo bantu hama hariho abashoboye kuvuga ku radio y'abafaransa bita RFI abaprisonnier nyene babapfungwa bavuga ati twarabwiye abapolisi baducunga baco bita bari kuri garde iyo prison ati twugururire baranka ati twaronse itegeko ryo hejuru yuko batatwugururira nyimbere rero ivyo bintu ari ivyo mu bisanzwe parike nkuru ya Republika yategerezwa guca itanguza amatohoza kuri abo bapolisi eka rero nabo bose bapfuye canke bahiye bakazokwitwarira leta muri cour administrative ku bintu bibiri tuvuga la responsabilité de protéger na non assistance à une personne en danger. Ikindi naco nuko bitumvikana kugeza ubu ingene parquet nkuru donc parquet général de la République itarashiraho umugwi ujejwe amatohoza kugira werekane umwe wese uruhara afise muri iryo mukunti ibohero ryahiye ko vyategerezwa guca bigenda hama ikindi cana dutangaje nuko twasomye itangazo ry'ubushikiranganje bw'intwari yo hagati mu gihugu n'umutekano aho bavuga ngo vyavuye ku vyo bita ku rusirikwe bikadutangaza ngene mu mwanya muto nk'uwa 5 umunsi urahaca bashobora kuvuga ivyo atamugwi wagiyeho wayo matohoza utegerezwa gukora imwanya munini kugira werekane uruhara rw'umwe wese muri iryo sanganya.